Bo malailiya. Hai phano chwng TSF, one of the oldest student organization, bo chwng bai malaikha. Omono TSF ni phan. Boni bagwi chwng kha thwithai kwrwi. Ang nirokno koinai, omtai kheno nirok chwngno bo support khaidi, chwng je mansak nirokno bo support khainai. 2-3 month bisingo chini demand chwng result naising tongo, positive chwng kha khaigo. Borok government official bai kok sanai, governor bo government official hai khe chini Government of Tripura no ringnai, borok bai kok sanai. Twma bo issue table o place khainai, omo wngkha TSF ni demand. Chwng manai. Boni bagwi nirokno hambai. Student rok, keep working hard. Keep working hard, keep supporting. Don't lose heart. Nirokni demand, nirokni right. Chwng nangkha khe segwi mananai. Boni bagwi tei waisa nirokno hambai TSF ni wngwi. Norokno hambai all the student. TSF, long live! Long live! TSF! Long live! TSF! Long live! Thank you very much, everyone. Hambai.